My people, no be small thing o. Make una come see the other one wey we come still dey hear again. Hey, e say Davido, the one thing wey e come dey do, a lot of them wan be exposed to the social media. My amazing people, as I dey waka dey go, this one wey I see for the media space, so I need to run come out to come let una know the matter. This one no be small matter. Rapper CDQ don come out o. E say this one so wey Davido and Chioma do together, e wan come public am to a lot of people to know the main koko and the main thing wey Chioma and Davido run together. My people, no be small thing, make we see wetin e talk o. Throughout these years, I decided not to say anything, but now I am ready to tell you all a big secret between Davido and Chioma. 12 midnight, na so e run am. My amazing people, people come begin dey talk say wetin come still happen again wey e make this rapper make this statement? Say which kind secret be that? How the secret sef take come about? Trust Davido fans wey im sabi, a lot of them say okay, dem dey wait o, dem wan hear. Some say ah, as e be, no matter secret wey im go burst, that one no go make dem no take like Davido again. Dem begin to dey end their opinion how the matter be and how the matter take come. My people, no be small thing o. As una dey see this one like this so, hey, the rapper say im go bring all the in toto wey Davido and Chioma don do. Wahala, wahala, dem say e plenty. No be small thing. No matter the secret, it will not stop us from loving them. As una dey see wetin I talk, say some people use hand take hit their chest. Say no matter Davido wan bring come out, no matter wetin Davido wan talk, that one no stop them. Make dem no do the undo. That one no stop them for their sweet love for this beautiful couple. See, that one no even stop themselves. Make dem see Davido throway face. E say e still remain their superstar. My people, shebi una see wetin I dey yarn? Say this life wey we dey like this so, get people wey e go stand for you no matter wetin e cost for them to stand for you, but e go still stand gidigba. My people, no be small thing o. Hey, Davido fans say dem no go gree for this one wey e come out so, say dem no go allow at all. Say na wetin be all these ones? Say na where dem for dey run this package like this? Say you get wetin you wan yarn for Davido? You get how the mede mede wey you wan bring come out wey Davido don do? At the end of the day, you come put Davido for mud. Dem say dem no go gree o. Make dem sit down, make dem relax. Hey, my amazing people, make I come dey panic because of wetin stranger go talk? Wetin concern me? Davido and Chioma is all for us forever. Dem no go listen o, na im be wetin dem dey try to talk for here. True, whatever you say cannot stop them. They are married for good. Una see wetin I dey talk? Any man wey dey put mouth for another man relationship is madman. No be small thing o. A lot of people give am woto woto wey e go see, e go take sleep. No be small woto woto. Na im dem yarn for am. Na im dem yarn for am for the comment section. Even if Davido steal without permission, I stand and I resound for right ear to left ear out. Hey, this one no be small confession. A lot say even say Davido sef, e go comot wetin no be im own, dem stand for am. Hey, una see this love say na massive one. Once anybody wan revive, na Davido dem go just dey target. You sure say this guy is not up to something? A lot of people say up to, a lot of people say not up to, but at least one person go try do am. My amazing people, no be small thing we go see for Davido wan say rapper be wetin he call himself. Davido fans begin drag am legelege like I better pass my neighbor. They say e no get respect, abi na wetin? Whether na Davido e wan take shine hair, no be small thing o. If you get fans wey e dey strong, fans whether rain dey fall, whether na sun come still dry am, make you just begin dey thank God. As how Davido own be like this so, make una see am now. Ha! Davido fan base no be here. They dey very, very united. This remind me of Michelin line. No matter the secret, oh bro, we no dey hear, we no dey listen. Change people personality, life as changing ours should be criminal. Is anything a secret anymore about Davido? Abi una no see the way Davido dey live im life? So tey some person say e dey disrespect our chum chum chum. While some person say why Davido come choose to dey behave this way? A lot of talk from different people. Begin dey yarn patara, begin dey yarn something. So what else again do you think when you go come bring out, come out for the social media space? You go come make people dey run for where they dey before. Now you sabi o, now you know. If you like, review all the reviewable. If you like, talk the one wey your eye see and the one wey your eye never reach. Now you sabi. Now you put yourself for the wahala. My people, no be small. Davido and Chioma, if you look at these two people, their love na automatic, their love na authentic. They no send their papa, they no send their mama. They just dey gallant, just dey do their own thing wey e dey make them dey happy. I come begin dey wonder when this rapper come come and say secret full for im hand, full for all im body about Davido and Chioma. We dey wait o, we wan still hear that secret o. When you say you get, because na only you one don come out for the social media space when e get plenty plenty secret about Davido and Chioma to knack to the public. Abeg, no hesitate to bring out this secret o. We are all waiting to hear, to see this secret, because na you talk am say you get many many secrets wey you wan knack am for ground. My people, no be small thing we no dey see o, no be small thing we no dey hear. On top of when person become call himself say e na Davido personal person. If you be Davido personal person, how you wan take see secrets wey e full everywhere? Wahala, no be small thing o. Hey, right now everywhere don suburb, everywhere don brakata.